Joo. Halleluja. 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 Kuni 13. Kiida mu hing Issandat ja kõik, mis mu sees on tema püha nime. Kiida mu hing Issandat ja ära unusta ainsatki tema heategu. Tema annab andeks kõik su ülekohtu, tema parandab kõik su tõved. Tema lunastab su elu hukatusest ja ehib sind helduse ja halastusega nagu pärjaga. Tema täidab su suu heaga, et su iga saab uueks nagu kotkal. Issand teeb õigust ja mõistab õiglast kohut kõigile, kellele liiga tehakse. Tema andis Moosesele teada oma teed, Iisraeli lastele oma teod. Halastaja ja armuline on Issand, pikameelne ja rikas heldusest. Tema ei riidle lõpmata ega pea igaveski viha. Tema ei tee meile meie pattu mööda, ega tasu meile kätte meie pahategusid mööda, sest otse kui taevas on maast kõrgel,
Nõnda on tema heldus võimas nende vastu, kes teda kardavad. Nii kaugel kui ida on läänest, nii kaugele viib ta meist meie üleastumised. Otse kui isa halastab laste peale, nõnda halastab issand nende peale, kes teda kardavad. Kiida mu hing issandat. Amen, amen. Tänu issand sinu sõna eest, mis julgustab ja paneb veel rohkem meie hääle tõstma ja ülistame kiitma sind. Sa oled armuline ja helde. Uus rahvas tõuseb üles Eestis. Jumal, ütleb täna meie heil. Täna võitleb meie heil.
Halleluja. Tänu. Tänu, et sa oled aga siin. Aga Jumal võitles, aga ta on meile juba võidu andnud. Ja mille läbi ta meile on võidu andnud. Kalle vähe läbi. See on meie võidurelv. Sinu veri, Jeesus, on meie võidurelv. Sellega me võidame kõik kuradi nooled. Jees annab meile õiguse seista vastu kuradi kõikidele rünnakutele Jeesus nimel. Halleluja, halleluja. Kindel varju kai, just ta meil tõrre.
Halleluja. Me tänään, että sä olet meidän kesken. Sinä olet siinä. Suuri ja voitsin. Meillä on yksi kamera kahden. Kas vielä tulee ylistystä? Ei tule. Eikö me ikka ylistämme sõnaga ja oma tunnistustega edasi. Aga isa, me olemme siin sinu ees. Selles paigas just need, kes me oleme ja me oleme vahipostil. Ja siin ei ole kedagi teist peale meie, aga me oleme ustavalt kohal selles paigas. Jeesuse, meile maksis see midagi, et me siia jõudsime. Jeesuse Kristuse nimel. Oled sa vahel mõelnud niimoodi, et on väga palju inimesi, kes tahavad teistega manipuleerida. Ja vaata, mõnel on veel antud võim ka kätte. Siis ta ikka korralikult manipuleerib kellegi teisega. Nii et ta tegelikult ei mõtle, kuidas see kõik koos peaks toimima. Ma ei arvagi, et me peame nüüd niimoodi olema, et teistel kõigil on hea, mul pole mitte midagi. Ma ei arvagi, et see peaks olema nii. Aga kui palju me näeme seda, et tahetakse kellegi saatust mõjutada, tahetakse saavutada manipulatsiooni ja pettusega, nagu oma tahtmistega ennast kehtestada. Isegi mõned lapsevanemad, no ma usun, et võibolla praegu on see vähem, aga ma tean, et väga palju olen kuulnud neid tunnistusi, kuidas lapsed räägivad, minu vat nõuti seda, tehti seda, sest nemad tahtsid, nemad ise lapsepõlves seda ei saanud, olgu nüüd tehtud, vat minule meeldib ja mõna lähen. Mina tean, minul üks tuttav, keda ema täiesti kindlalt valis tal elukutse välja, ütles, sa pead seda õppima minema ja kõik ja läks ja ta oli sõnakuulelik laps. Nii et, aga ma ütlen sulle, et võibolla see vanem ei tahtnudki sellega midagi halba, aga miks ma seda eel niisugust juttu räägin, sest tegelikult me näeme seda, mul on, võtsin üks hetk kohe, minu, ma olen ikka nii hästi teinud konspekti, et ma olen isegi selle jätnud kirjutamata, mis kirjakoht see oli, aga ma kohe leian selle üles, laulud 61, inimene on nagu, kõik väga hästi omast arust ettevalgid. Taavet ütles kord niimoodi, tema ümber, te teate, oli ka igasuguseid, kes manipuleeriseks ole seal, tema on võimul, tema võib paika panna, tema võib taga ajada, üks päev oli pisut leebene, järgmine päev hakkas peale, mina olen oma elus tunnud niisugust, kuidas keegi inimene, no lihtsalt tahab oma tahet läbi surutust, surub selle läbi. Ja ma usun, et iga üks me, kes me oleme nii vanaks elan, nagu meie siin täna kohal oleme, need kõik on tõdend seda, kuidas keegi tahab nagu manipuleerida. Aga nüüd kirjakoht, mille peale ma tahaks palvetada, on see, et 61:6. Ja seda ütleb Taavet, sest sina, Jumal, oled kuulnud mu tõotusi. Sa oled minule annud nende pärandi, kes su nime kardavad. Ja see jäi mu sisse see sõna nagu kinni ja ma muurisin neid viiteid ja kõike. Mis tõotuse see Taavet siis andis? Tead, Taavet andis sellise tõotuse, et Jumal, ma ei pane mitte midagi mitte vajalik oma silmad ette. Aga mida see tänapäeval nagu tähendab? Mis tähendab mitte vajalik? Meil on seda stakki nii palju igal pool, aga ma arvan, et see on midagi niisugust. Kui me tänapäeval hakkasin mõtlema, siis tegelikult, teate, kui huvitavad ma näen, ma täiesti lähen, sõidan ühest linnas ja ma lähen, seal kellegi maja ukse taga on pudakuju. Ja see on IKEA-st ostetud. Või on kuskil sellest jüskist või kuskil. Täiesti müüakses. No lihtsalt, mis see tähendab? Ma mõtlen, kas siin on nüüd pudateenijad. Ma olen aru saanud, et ei ole.
Siis on üks huvitav asi, mida ma ei ole veel näinud. Aga nüüd ma olen mõnes Ameerika filmis näinud, kui on jõulud, pannakse mingid niuksed, mina mõtlesin algus, see on pähklipureja. Tõsiselt ma mõtlesin, see on mingi sõduri pähklipureja kuju. Aga tuleb välja, see on mingi koduhoidja. Ja tihti ma mõtlen, küll keegi tassib omal kivisid sinna ja siis mõtled, et siin on selge mõistus, peaks nagu alles olema, eks ju? Kuidas saab hunnik kive, no muidugi ma nagu suurendan ja niimoodi, ütlen, et kuidas saab hunnik kive mind tuanurgas aidata? No tead, kuidas hiilgab ja aitab ikka. No nii tugevalt tunnen, et kui hunnik kive on tuanurgas, eks ole ju? No ei ole ju niimoodi, ärge. Ja siis, aga miks ma panen sellest jaburust? Kes kannab talismaane, kes läheb kuskile, võtab mingi nii tähti? Kõiksugused, mis kellelgi on, tead, ma saan aru, et ma lähen, tead, jalgpallivõistlust kaas elan, võtan selle salli kaasa, noh, et mind ikka nähtaks. See on hoopis midagi muud. Ja sellepärast ma tahaks kõigepealt öelda, kõik talismanid, unepüüdjad. Oi, mul nii tore inimene kinkis, see oli mu sõber. Ta katsus mulle nii, et ta kinkis mulle unepüüdja. Kõik uned püüab kinni nüüd kodus. Need, kelle unepüüdjad, ei magagi vä. Teate, jätke järele. Ärme teeme ühest ega teisest omale mingit ja mingite kummardamise kuju. Kui Taavet ütles nii ilusti, Jumal, sa oled kuulnud mu tõotusi ja sa oled minule annud pärandi, sest ma tahan sellest kinni hoida. Võibolla sina oledki Jumalale öelnud mingi tõotuse, aga sa oled pead hakkama selle tõotusega nagu tegelema ka. Selles mõttes, et sa ei otseselt, nagu öeldakse, lähed teiste kodudesse ja loobid nende need kaitsekujud laiali, aga no ütle siis, mis see sul vähemalt on, no kui ta ei tea, likvideeri, sa ei likvideeri, aga tegelikult, ja nüüd vaata, nüüd tuleb mängu pärand, sinu lapsed, kes su kõrval on elanud, näevad sinu elustiili, mis on sulle tähtis, kas sul on tähtis teatud asjad, koormatud unnikuid, mingeid kujukesi, kivikesi, pahna, praktik, mida me peame oluliseks, mida me kogume oma koju. Nii, ja see on täpselt see koht, millega ma alustada tahan. Issand, ava meie süda, puhasta meie inimeste silmad ja kõrvad, sõgedusest, pimedusest, kurtusest, ava meie süda. Vaadake, milline on meie pärand, mida me pärandame oma lastele, mida me vaatame üle oma kabinetid, vaatame üle oma kodud, vaatame üle, kuidas me mingis, me mõnda asja ei pane tähelegi, selleks olengi siin mina, kes ma täna ütlen sulle, äkki su südames midagi liigahtas, äkki sa panid tähele, mõtled, kuule, see on küll täiesti ülearune, ma isegi ei usalda seda, ma isegi ei usu sellesse, aga ta on nii kindlalt paigas, isa, ma tänan siin, et me võime paluda täna, anna nägemine, anna kuulmine, me ütleme, enamus Eestima inimestest on nägijaid, otseselt pimedad on väga vähe, kurte on ka protsendiliselt palju vähem kui kuuljaid. Ja me ütleme, kui sageli meie isegi ei ole kuulnud, ei ole näinud, olles nägijad ja kuuljaid, isaldaga täna ma palun, et vaim avaks inimeste silmad ja kõrvad, et avaks nende südamed, et nad näeksid, mis on Jumala tõeline tahtmine, mis on Jumala tahe. Tema isiklikult, tema perekonna jaoks, Jeesuse nimel, siis sa ei saa öelda, et ma panen oma peegli peale kõiksuguseid kujusid, nii et pean lisa riiuli panema sinna. Ja siis veel usun Jumala ka, kõik asjad korraga. Tead, ma ütlen sulle, sa elad siis prügikastis. Ja Jumal ütleb, sa andsid nüüd, kuna sa ei usalda mind sul neid kujusid veel lisaks vaja. Nüüd sa andsid meelevalla, sa andsid vaimuliku kõhkluse, kahtluse, segaduse oma koju. Ja see vaimulik atmosfäär on su kodus segatud. Nii siis, täna ma tahan sinuga jagada tänases, mina kasutan seda päeva, vaatan ikka seda päeva kirjakohti, muidugi Lutteri, neid on igasugused kalendrid, on tohutuskoguses, aga mina vaatasin Markuse evangeeliumi ja seal ütleb, kui Johannes oli vangistatud ja Jeesus jõudis Galileasse, ja ta ütleb sellised sõnad, aeg on täis saanud, see on Markuse 1, 14 ja 15, mina loen 15. Kui aeg on täis saanud ja Jumala riik on lähedal, Jeesus ütles need sõnad, mõtle kui kaua aega tagasi ta need ütles, aeg on täis saanud, parandage meelt uskuge evangeeliumisse,
Tähendab, igal ajal on aeg meelt parandada, ennast läbi katsuda. Mul on üks sall, mida ma ikka küsin Jumal. Jumal, katsu läbi mu neerud, mu süda, mu mõtted. Katsu läbi mind. Issand, et ma oleksin tõe teel, mitte kurjuse teel. Ja nüüd ma tahaks, et me võtaksime Jesaja. Ja Jesaja raamatust 62. peatükk ja salmid 1-4. Kui ilus on teada, mida Jumal mõtleb. Tead, mina seisan praegu siin, olen koguduses. Sina oled ka koguduses. Osad, kes ei ole, ma tean, et osad on tõesti, kes ei ole saanud tulla. Aga sa tuled ühte kogudusse, siin algavad Siioni pärast ma ei vaiki. Siion on sümbol koguduse nimetus. Ega jää rahule Jerusalema pärast, see, kus see kogudus asub. Enne, kui tema õigus hakkab paistma ja tema pääste põleb otse kui tõrvik. Tead, Jumal mõtleb niimoodi, et ma jää vaik. Ma kogu aeg tegutsen, ma olen oma poja lasnud ära surra, et minu rahvas tuleks minu ligi, et ta naalduks mu külge. Tõesti me ütleme, kui keegi manipuleerib, siis on ka seda head, kui keegi on õpetaja, siis ta jagagu lugupidamisega lastele seda tarkust, õpetagu õigsust ja õiglust, mitte manipuleerimist. Nii et isa ma seisan täna siin ja seisan selle sama kindla veendumusega, et sina teed tööd oma koguduses. Siis saavad rahvad näha su õigust. Kujutate, see on ette kuulutatud, et rahvad saavad näha. Sina ei ole vaikinud oma kogudus. Sina ei ole vaikinud ka nende kohtade pärast, kus on kogudus. Siis saavad rahvad näha su õigust ja kuningad su au. Ja sul antakse uus nimi, mille määrab Issanda suu. Siis sa oled toredaks krooniks Issanda käes ja kuninglikuks peaehteks oma Jumala pihus. Kas sa oled kunagi mõelnud? Missugune tunne? Me oleme ju suured inimesed siin, eks ju? Ja kui sa mõtled reaalselt, lapsed suudavad ennast täiesti niimoodi mõelda. Ma olen Jumala peopesa peal. Lausa pihu sees. Ma arvan, et Jumal on nii suur, et reaalselt ongi see täitsa võimalik. Ta võtab su oma peopessa. Aga kui tihti sa ütled, mina ei saa hakkama, mul on raske. Näe, see ütles mulle nii. Tead, Jumal ütleb, ma ei lõpeta ära, tule sinna peitu, kus sa saad peidu koha, kus sa saad varju koha, kus mina sind varjan. Sinust ei kõnelda siis enam kui hüljatust, ega kõnelda su maast enam kui laastatust, vaid sind üütakse minu armsame su maa abikaasa, sest Issand armastab sind ja su maa saab mehele. Miks ma kasutasin just nimelt seda maa mõistet ka? Kas sa saad aru, et sa elad teatud keskkonnas ja et sina mõjutad seda keskkonda? Nii nagu ma rääkisin kodust, kus on igast vidined ja ludinad, mis ei ole üldse väärt mitte midagi. Ma ei räägi üldse nendest asjadest, et mul on võibolla seal harjade kapis on mul 15 erinevat harja. See on sootuks teine asi. Ma räägin mingeid iidoleid, mida me siis nagu kasutame. Ma usun, te saite aru, mis ma... Aga kujutad ette, siis ta ütleb, et sinust enam ei kõnelda kui hüljatust. Võibolla praegu vaatab, et mitmed koguduse peale ütleb, no üks punt kummalis, ikka kogunevad, ikka kogunevad, ikka kogunevad. Isegi kui võibolla nad ei mõtlegi üldse meist mitte midagi. Me pole üldse väärt, et nende mõtetessegi jõuda. Siis Jumala mõtetes me oleme. Vaata, me ei saa olda, aga sellepärast, et nemad seal Paliveres üldse ei arvasta Jumalat, meil on nii raske teenida. Ei, mul ei ole raske Jumalat ülistada, mul ei ole raske teenida, mul ei ole raske palvetada, sest Jumal on mind kutsunud, see on minu kutsumine. See on minu kutsumine, sest ma tean, et kui mind on kutsutud Jumala lapseks, siis ma ei pea saama sellest mingi suurt ilmutust, et ma olen otsinud ilmutust, et hakata palvetama. Mul ei ole vaja selleks ilmutust. Ma loen piiblist. Piibli ütleb, igal ajal palvetage minu poole, igal ajal seiske selle paiga eest isegi. Ja kui ta nüüd ütleb, ei ole enam su maa kui laastatu, vaid siin tüütakse minu, ta ütleb, vaata, sinu hea käikäik on sinu rahva hea käik. Nii kuidas selles paigas, kus sa elad, kui sina oled selle pärast, siis seal muutub käekäik hoopis teiseks. Sa muudad atmosfääri oma olekuga, sa muudad oma olemisega seda keskkonda. Issand armastab sind ja su maa saab mehele. Ei ole võimalik, et ta on lõpmatuseni viljatu. See lihtsalt ei ole võimalik, sest me teenime elavat Jumalat. Nii et ma ütlen, teeme ennast korda.
Ma andsin palve koosolekul oma kogudusele ülesande. Ja teenistusel olen ma seda mitu korda nimetanud. Ja see oli see ülesanne, et ma andsin teile ülesandeks otsida piiblist välja, mis Jumal sinust arvab. Oota, ära tee sina seda lahti. Sa võid kõrvetada ennast. Kas on, Aivo on selle, vai, on valves? Kas on mingi, ma arvan, et Aivo on vahiposti. Mulle ei see. Ah, andsid sulle või? Okei, okay. Siis meil kostab, varsti kostab meil kriuksatus siis. Nii et meil on see, et... Ei, praegu ei tee. Praegu ei kosta kriuksatus, see oli eeltöö. Praegu põnevaks läks asi, meil niiku midagi toimub siin. Et... Nii, ma andsin ülesande, et... Ja nüüd ma teen selle ülesande väga konkreetseks. Tänane kuupäev on 14. jaanuar. 24 aasta. Nüüd... Hakka tööle ja hakka üles kirjutama, kui sa piiblist teiad kohti, mis räägivad sellest, mida Jumal sinust arvab. Kui sa praegu kuulasid juba mind, siis sa pidid siit välja noppima, mis Jumal juba sinust arvab. Mis on sinu potentsiaal, et sul on pärand, kui sa hoiad kinni sellest, mis sa oled Jumale lubanud. Ühel päeval mina võtsin Jumala vastu. Ma võtsin Jumal, hoia mu teed, et ma ei lahkuks sellest teest. Ma olen näinud inimesi, kes tulevad, lähevad Jumale juurde. Mina ei ole nende üle kohtumõiste. Aga ma tahan, palun Jumal aita, mida seistada teel. Palun aita. Ja ma näen seda, et Jumal on armuline. Mul on ka tõus, ma pole alati ikka langen tõuse nagu ka Jumala juures, et need, noh, nii kui ütleme see, tohutud kogu püha vaimu tuli põle. No ei ole alati, vaid ma olen nii kurnatud ja vaevatud, et vaevalt lohistan jälgid. Aga mida ma teen? Ma teen, kindlasti lähen kogudusse. Vaat lähen või roomates, kui just aid ei ole, siis lähen kohale. Kui ma just tõesti jõudu, aga vahel tõesti juhtub, et sa ei saa. Sa oled töögraafikus. Mis on, sa jääbki ennast süüdistama sellepärast või? See on lollus. Tee oma südame, ära lase kuradil lammutada ennast sellega. Oi näe, ma ei saanud tulla. On objektiivne põhjus, siis sa tead, et sa pead oma südames selle süüdistuse välja laskma. Ära lase ennast, nii kui öeldakse, nii kui pumbata kooks te süütunnet sinu sisse. Nii siis, räägin tagasi ülesandest. Nüüd 4. veebruaril, see on ka pühapäevane päev, et ole hea. Hakka muudustama niisugust nimekirja sellest, mida Jumal sinust arvab. See ülesanne ei ole lõpetatud sellega, et sa kirjutad ülesse need asjad, mida Jumal sinust arvab. Ma andsin teile kord ülesande niisugune, et kirjuta ülesse, mida sina arvad endast. Ja teate, ma olen täitsa 10% kindel, kuigi see on ka väike protsent. Et mõni hakkas ju mõtlema, peaks ikka midagi muutma, peaks midagi tegema teistmoodi, peaks ikka väänama, peaks keerama. Kui sa tead, et peaks väänama ja keerama, mida sa koogid, hakka väänama ja keera ära, ükskord aitab, tehtud, lõpetatud, mida sa urgitsed ennast. Muidugi on teatud asjad, millega me tegeleme pikemaaegselt. No ma tean seda. Näiteks minul on üks niisugune asi, minu ilu, ma olen vahest naeran, et mul on nagu see vaimu küljes. Tead, kui inimesed näevad mind, siis nad mõtled, vaatuks on patune. Kõige suurem armu saanud patunule mina, sest mul on õgardi märk peal. Ma olen liiksööja. Mul liiksööja märk peal. Ma vabestan siuke välja kohe. Ain minu kogudus teab, et ma tegelikult teed, see normaalne inimene on. Ma ei tea, mis asi siin nii on, aga ma kogu aeg võitlen sellega. Ma kogu aeg alistan ennast. Ma ei jäta järele, ma ei lõpeta seda ära. Ma võin kukkuda 7 korda, aga ma olen 700 korda püsti tõusnud sellest kõigest. Ja olen jällesti uuest võtnud selle. Nii kui öeldakse, tead see ihu ja see valitseb vahest minu üle. Tead, õhtul kell 9 hakkab ta niimoodi valitsema üle, et külmutuskapp oleks nagu õnnistuse, tead, seal on kõike, seal on lõhna, seal on kõike, seal on, ta on nagu magneet ja siis kell 9. Ma olen just söönud enne 7 kõik ära, mul on niisugune reegel, ma pärast seda ei söö. Ja teate, kell 9 hakkab siin sees niisugune töö. Kes räägib siis minuga? Kes minuga räägib? Kas... Ja siis ma ütlen siia, tead, see ei ole see tühi kõht, mul ei ole kõht tühi. 3 tunni pärast ei lähe kõht tühjaks. See pole reaalne. See ei ole reaalne. Aga ma tean ka, et mul oli kunagi niisugune füüsiline probleem, et ma ei tunnu mitte kunagi tühja tunnet. See on kõik lisaks sellele, sellest ma ei taha rohkem edas rääkida. Sest mul ei olnudki siukest, mul ei olnud seda retseptorit üldse olemaski. Nii, ja nüüd kõige selle sees. Tead, ma saan vahest aru, kui keegi näeb kellegi pattu juba niimoodi väljast, eks?
Aga on ju patte, mida me ei näe. Ei näe lihtsalt ja kõik. Keegi ei arva halvasti Kristist. Mitte midagi ei paista. Ega sa ei, Kristis ei peagi midagi halvasti olema. Aga ma räägin, et noh, minul on sõike, et noh, juba kaugelt paistab välja, eks ole. Aga, kas ma lasen ennast sellest heidutada? Arvake, mis teie tahate. Mina tean, et mina olen sellega tõsiselt tegelenud ja tegelen edasi. Ja ma ei kavatsegi, ma ütlen teile kohe, ma ei kavatsegi modellindusse minna. Ärge hakake üldse, ärge hakake mind ümber veema. Nii. Meil oli suured plaanid. No näed, siis nüüd te siis teate. Nii siis, teeme korda oma südamed. Ja Piibel ütleb, et hoia oma südant. Ja nagu ma ütlesin, et tõesti me vahest kukume. Nii et öeldakse kõige alandlikum sall Piibel, mis on, et võta vahest. Ma just vestlesin ühe Jumala võrratud ütrega siin. Ja tema ütles laulud 51, ta oli rääkinud Jüri Hennoga. Ja Jüri Henno ütles, vahest ikka võta see laulud 51 kätte. Tead, see teeb kohe nii alandlikuks. Aga minu tänane jutluse üks põhiline osa ongi see, et teeme korda oma südamed, sest vaadake, Taavet oli kukkunud ja ta tõusis ülesse. Ja mida ta Jumala käest palus? Mida ta palus? Anna, võtaks 12. Loo mulle Jumal puhas süda ja uuenda mu 50 ja 12. Loo mulle Jumal puhas süda, uuenda mu sees kindel vaim. Ära heida mind ära oma palge eest. Ja ära võta minult ära oma püha vaimu. Anna mulle tagasi rõõmustus sinu päästest ja hea meelne vaim toetagu mind. Jumal on nii äge. Ta ei jäta mitte kunagi meid maha. Aga tead, mina olen küll kogenud vahest, et ma ei tunne Jumalat. Ma nagu ei taju teda või on kuidagi kuskile nagu oleks kaugele läinud. Ma ei tea, miks see vahest nii on. Ma ei tea seda. Mul on üks tunnistus minu elus oli selline, et tulin, ma olin alles noor kristlane, kogu aeg püha vaim, mul oli kogu aeg nii, ma olin kogu aeg niisugune, päriselt ka. Nii nagu püha vaim natuke ära läks, siis ma olin, mis lahti on, püha vaim, mis lahti on, ma pidin nagu kogu olema nagu elektritoolis. Ja ma olin nagu nii sellega harjunud ja siis tuleb äkki üks periood ja tead, ma ei ole elektritoolis. Ja läheb kuu aega mööda. Ma ei tea, no vaata toa, et ma ei teadnud paljusid neid asju, et tead keegi, kes tahab sulle näidata, sest sul peab, sa arvad, et sul on tunne see, mis on prioriteet, eks ole, või see primaarne on see tunne, et mul on ju kogu tunne olnud, kus see tunne äkki kadus, tähendab, kui ära kadus, siis on valesti, no ei ole valesti. Ja siis kuu aja pärast püha vaim ütleb, kas sa siis ka mind teenid nii, kui sa midagi ei tunne, kui sa ei tunne just nimelt. Kas sa siis loobud sellest, et mina olen sinu kõrval? Kas sa siis loobud sellest, et ma jätasin tiialgi maha? Kui sina ei tunne, siis arvad, et mina ei pea lepingut või? Vaata, kui kõveraks me vahest läheme siin. Et mina ju ei tunne. Eks mina olen ju see või mina? Ja ometigi Jumal on täpselt seal kohas, kus tema on. Ja kui Taavet oli teinud pattu, ta sai väga hästi aru, mis ta oli teinud. Aga teate, anna mulle kuulda rõõmustust ja rõõmu, et ilutseksid mu luud ja liikmed, mis sina oled puruks löönud. Tead ma, tead, kui mingi patt on kellegi elus või nii nagu siin antud olukorras, me teame täpselt, millega see on seotud, siis siin on ette ilusti kirjutatud laulus 51, Taavet ütleb, mis oli see probleem. Teine naine oli, eks ole? Nii. Ja nüüd ta on teinud, aga nüüd ta on Jumala ette läinud ja tunnistanud. Ja mida ta palub kõigepealt, et ta süda, et ta vaim saaks terveks. Tule, anna mulle rõõmu ja et mu jälle mu luud liikmed ilutseksid, mida sina oled puruks söönud, sest tegelikult see, kui keegi langeb patu alla, siis ta tõesti, ta luud liikmed, ta tunded, kõik on puruks lammutatud. Kes teab seda tunnet? Ja me kõik teame. Siis on tõesti siuke tunne, nii kui traktoriga oleks tõesti keegi üle sõitnud, noh. Mõtled, oli mul nüüd jälle, no miks ma sinna jälle selle samas ämbrisse astusin, eks? No kolised, mis hirmus, no võta jalg välja, lähme edasi, no mis siis on, no ikka juhtub. Mitte selles pole asja, et oi tore, me nüüd kiidame patu suureks, ei, patu õigeks. Nii siis, teate, mina tahaks, et kogudustes oleksid kõik töötegijad hästi vaimulikud ja niisugused Jumalast juhitud ja nüüd, et mu süda oleks terve, siis
Tead, kui huvitav on see, et ma kuulasin, meil oli siin kolme koguduse ühispalve ja üks õde ütles niisuguse lause. Kui ikka kellegi soel või vennal on mingi, no sa näed, et lausa kraabib või midagi, kas ma tohin talle ütlema minna? Ta ütles nii toredasti, et aga kui sa talle ütled armastuses? Tead, minuga on juhtunud niisugused asju. Ma olen öelnud omast arust, ma ei saa öelda, tema võib öelda, siin pole mingit armastust. Kui ma, et mina ütlesin armastuses, ma isegi olen öelnud huumoriga ja ma olen saanud pärast seda, et see inimene on nii maha löödud, kuigi ma arvasin, et ma seda nii õrnalt puudutan. Nii et vaata see, kuidas öeldakse, ei ole see, noh, mina just võtsin, et kui sa siis ütles, sa olid Kristi siin, sa kuulsid seda, jah, et kui me armastuses ütleme, siin ei olnud, siin ei olnud sellel ühisommikul, jah, õigus, vabandust. Et ühesnaga, siis ta ütles nii üks lause ja ma hakkasin selle, vaata nii, kus mõned asjad jäävad sul siia kinni. Ja mõtlen, et ma olen proovinud küll, aga tead, vahest ei saa. Et see oli nüüd üks väike kõrvale põige, mida ma olen mõelnud küll see. Nii. Nagu ma juba kord ütlesin, et esimese Peetruse 1:13 kuni, mida siis Jumal meid tootab ja mida ta meilt ikkagi tahab? No mis asja me siis kõik peame nüüd ära tegema? Tegelikult ei olegi see asi nii keeruline, sest tõlte, kui sa tead need Jumala käske, ära tappa, ära varast, ära himusta teise koda, teise naist. Tegelikult väga eluterved soovid on ju. Väga eluterved. Aga kuidagi ikka tahaks sealt kuskilt üle astuda. Selle pärast 18. Esimese Peetruse 1. Ja ma 12. Panin endale kirja. Seepärast. Ei, 13. Seepärast. Vöötanud oma mõistuse niuded ja olla täiesti kained. Lootke armule, mida teile pakutakse Jeesuse Kristuse ilmumises. Nii nagu kuulekad lapsed, ärge ka teie kohanege oma kunagise teadmatuse ja himudega. Vaid saage pühaks kogu oma käitumisega, nii nagu on püha see, kes teid on kutsunud. Sest kirjutatud on, olge pühad, sest mina olen püha. Ja kui te üüate isaks teda, kes mõistab erapooletult kohut iga ühe tegudärgi, siis elage kartuses oma majalispõlv, teades, et teid pole lunastatud kadevate asjadega, hõbeda või kullaga, teie ühisest esiisade päritud eluviisist, vaid Kristuse kui laitmatu ja puhta talle kalli verega. Ma lugesin küll järjest siin ära, aga ta tahab, et me oleksime pühad, puhtad. Meid on lunastatud. Me oleme Jeesuse verega vabaks ostetud. Aga nüüd, mul on võimalus seda üldse mitte vastu võtta. Täiesti. Jeesus andis võimaluse kõikidele inimestele. Ja kui meie, kes me siin, ma just rääkisin siin eile õega, ta ütles, ma nii tahaks minna haiglasse ja ma tahaks rääkida, tead. Ma ütlesin, saad ikka täitsa nagu evangelist, sul ikka kohe valutab seal sees. Kes see siin küll takka kehutab, eks ole? Vaata kui huvitav, teisel on umbes mõtleb ülistusest. Oh, ma kuulsin seda laulu, nüüd ma tahan minna seda harjutama, oh, ma tahan seda proovida. Vaadake, kus tuleb see? Kes meid takka kihutab? See tuleb minu seest. See on nagu midagi niisugust ja ära siis seda lämmata ära. Ära lämmata seda ära. Ja nüüd sa ütled küll, pastor, et tead, sina siin räägid, olge pühad ja olge puhtad, aga tegelikult tead, tegelikult sa ei teagi, mis toimub Ameerikas, sa ei tea, mis toimub Venemal, sa ei tea, mis toimub Ukrainas, Iisraelis, kaasasektoris. Kuule, ikka tean, küll olen kuulnud. Aga tead, mis toimub Eestis? Tead, seda tean ka. Aga vaat see võtab mul jalalt ära. Ära suhtu niimoodi, et see võtab sul jalalt ära. Te kuulete ikka sõnumeid hädadest, kuskil su lähedane keegi sureb ära, ikka on probleeme, kuskil keegi jääb haigeks, siin maa peal, teate, juhtub niisugused asju. Nüüd ma ütlen teile seda, et käib üks, tema annab meile võimekuse. Me saime patud andeks ja me saime Jumala kuningriigi kodanikeks ja me saime püha vaimuga ristitud. Ja teate, et igal ühel meist tuleb nõrkuse hetki.
See, mida Jumal meie jaoks tegi, see on täiuslik, see on perfektne. Me hoiamekin, tead, me peame selleks lausa, kus me ütleme, me peame teadlikult, tahtlikult sellega tegelema. Tead, ma ütlen sulle, kuidas. Kui sul on kunagi elus olnud patt, ma ütlen sulle, see on nagu see, vanaema kapis olid need naftaliini tabletid. Ja kui sa lähed sealt kapist mööda, sa lähed riided olid 7 korda juba kapis eest ära vahetud, on naftaliini lõhn, oli ikka alles. Te ei ole see, te ei tea, teie lapsepõlves ei olnud sellest asja. Minul oli, minu vanaema kapis oli. Ja siis sa mõtled, mul tuli nagu võrdpilt täitsa, kunagi ma tegin pattu. No kunagi. Kuna ma olin pattune, kuna ma elasin laus Jumalast. Ja teate, kuidas see kurat oskab sisse sadada. Ta teab ju seda. Ta tuletab sulle seda naftaliini õhna meelde. Ta ütleb, sa ei saa sellest kunagi päriselt lahti, aga ära sellest, mis sa kunagi, ära sellest heitu, sest tegelikult on see, saatan ikka jälle kasutab seda sinu süüdistamiseks. Ole valvas, et sa ei kukuks tagasi, milleks sa kord vabaks said. Ja tead, ma ütlen sulle, on ta vanad, ammused asjad, eilsed patud, ta tuleb ja tegeleb nendega. Ta tuleb ja lammutab, ära võta seda süüdistust vastu, ära võta seda vastu. Või niisugune asi, vaara, saatana sümboletne. Juudid läksid juba kõik välja. Temal oli vaja revanssi saada. Oh, mõtlesin 3 minutit. Ma olen minu käes, on ju võim, eks ju, nagu ma ütlesin, on neid, kes teistega. Tema oli ju vaarause kandis. Kui minusugune tavaline siin Paliveres oleks öelnud, nüüd ma lähen, ajan neid taga, eks ole, kutsun sõjaväe kokku. Ma ei oleks sellega hakkama saanud, mul ei oleks üks korralduse jõudu kõld või üks väge. Mul üks hulle mõte, et võibolla ei tule ka tänu Jumalale. Tänu Jumalale ainult. Tõesti tänu Jumalale. Et, ja kujutad ette, ta oli võimul. Ta võttis sõjaväe. Ta ise ei lubas need ära minna. Tähendab tagarnes oma sõnast. Tead, saatan ei ole kunagi sõnapidaja olnud. Aga see, et ta kogu moonutab, valetab, varastab, petab. Nüüd sa küsid, huvitav, kuhu ta täna välja tahab jõuda selle jutuga. Tegelikult ma ütlen sulle tõesti see, et saatan küsib alati revanssi. Ja sellepärast ütleb Jumala sõna väga selgelt. Paluge, et ka valitud ei satuks kiusab. Te ei saa valsust kaotada. Te olete sõjas. Teate, ma ütlen sulle, kelle pärast sõda käib. Nii, minu. Sinu, minu pärast. Jumal on annud võimaluse, lunastanud, oma poja maksud. Temas on see, tule kuningriiki, tule ole kuningriiki kodanik, käi minu kuningriiki reeglite järgi. Sa tead, okei, ma nüüd juba natuke 3 päeva käisin, nüüd ma tahan oma elu elada. Aga mis sinu elu on? See, et sa võtsid kohe. Miks pärast see Jumal peab seal kõrvale jääma? Mis asi see sinu elu on? Piibel ütleb selgelt, kui sina oma elu kaotad, tegelikult sa leidnud seal alles. See on tõeline elu on siis. Jumal ei ole kunagi öelnud, meil on mingi aru saanud sõike, kui sa oled kristlane, siis sa pead vaen olema, kui sa oled kristlane, siis sa pead olema kõigi poolt pressitud, kui sa oled kristlane, siis sa pead olema loll, keda võib kõik peksta. No juhke, ma ei tea, kus see tulnud on. Mina ei ole piiblist niimoodi aru saanud, ma olen ise ka nii arvanud, ärge arvake, et ma nüüd nii ilgav pärl siin teie keskel olen, ma olen kõik alati õigesti arvanud. Ei ole. Tegelikult piibel ütleb, Matteus 5.8, õndsad on puhtad südamed, sest nemad näevad Jumalat. Mis paneb minu ülistuse, sinu ülistuse jõuliselt liikuma? See, et sul on läbipaistev südamed õnnistus. See, et ma olen selles Jumala meeskonnas. Tead, mina olen Jumalaga tema offisis kogu aeg koos. Mul ei meeldis niimoodi öelda offisis. Vaata kõik, need välismaalased, kui on offisis. Nemad on kõik... Ja autrooni. Ja, mina olen veel offisis. Sa võid ju nii palju teha igasuguseid asju, öelda, Jumal, vaata ma tegin, vaata ma tegin, vaata ma tegin. Aga kuule küsi vahepeal, kas see on ka Jumala tahtmine, mille pärast sellest ära kulutad? Kas see oli ikka nüüd Jumala tahtmine? Me ei saa öelda, et kuule, ma ei hakka Jumal, Jumal, kas sa tahad, et ma oma kodu koristan? Ma ei saanud täna sellest ilmutust, ma küsin homme uuesti. Aga nii kaua las olla segamini. Minul see probleem on ka, ja, et ei saa ilmutust. Ja tegelikult ma sain ajalikult aru, et mul oleks vaja siin kirikus elektrisüsteem ära vahetada. Üks asja on võimalus, aga teine asja on see, et me hakkame selle poole liikuma. Ja teate, ära liikusime. See on täitsa võimatu asi, mida me korda saatsime. Need olid 1000, mida me siia panime. Siia on see elektrisus 8000. Meie sisse tulekute juures, see on ime. Jumal, see on ime, mis sa tegid siin meie keskel.
Me ütleme, ei tea, me tahame, et meil kõik antakse kätte. Jumal, tead, mina tahan nüüd sind küll teenida, aga ütle mulle täpselt ära, mis nüüd homme tuleb ja mis üle homme tuleb ja mis tuleb aasta pärast. Siis ma teenin sind hästi. Tead, siis ma hakkan korraldama, et see asi niimoodi läheks. Jumal ütleb, tead, usalda mind, sulle piisab täiesti sellest minu armus, nii nagu Lili luges seda kirja kohta. Jumala arm, see on imeline. Jumal, katsu mind läbi. Tead, vahel on nii, et sina teed ühte, aga tead, Jumalal on võibolla seal samas kohas, aga tead, ta natuke kõrgemal levelil kuskil. Aga sina saab siit nii kui hirmus, ei saa kuidagi kokku temaga. Tema ei ole kusagile liikunud, sina väntasid üles alla paremale vasakule, sest sul on nii su rahutus, sa ei tea, kui joosta. Jumal ütleb, ole rahus, ole selle, mida sa koogid, mida sa koogid, mina olen selline rahutu, ma tean seda endast. Üks turuk on veel siin öelnud, et tema on ka selline rahutu. Nii et, teate, materiaalne on materiaalne, vaimne on vaimne. Meil on antud Jumala kuningriik ja meil on antud taevas Jumala aujärg. Ja ta ütleb, et Jumal on aujärg on taevas, aga maa peal on tema jalajälg. Ja saatan oma teemonitega, nemad sinna päris üles ei saa, aga nad tegutsevad siin. Ja sinu pärast käib hirmus madi. Tema tahab ikka tappa, tema tahab ikka hävitada, tema tahab ikka. Nii et vahest sa ütled, et tead, mina ei ole niisugune võitleja tüüp, et aga teate, on olemas ka teise ametid. Võibolla sa võid olla seal sõjas siis varustaja, eks ole? Mul tuli, ma ei tea, miks tuli selline näide. Okei, seal varustaja. Aga siis sa läksid nüüd sinna tagalasse varustusega. Ja tead, aga vahel võib see, kes on täiesti nagu tagaliinil töötab, sa võid sattuda tulejoonele. Sa ei ole sellest kaitstud. Tähendab, sa oled igal ajal olema valmis kõigeks. Võta kõik sõjavarustus. Nii kui ütleb Efesuse 6, eks ju. Võta kõik Jumala sõjavarustus igaks päevaks. Ma tean, et ma ei saa öelda, täna saatan mind ei ründa. Sa ei saa seda öelda. Kui sa valsuse ka, ma ei ütle, et sa pead olema kogu nii kui elektrijänes, vaid et ole tark, tea, mis Jumala, võt kõige suurem tarkus, et sa tead, mida ütleb Jumala sõna sinu kohta. Sellepärast ma räägin teile, hakake üles kirjutama. Teil on peaaegu kuu aega, natuke vähem kui kuu aega on aega. Kirjutada ülesse, mida Jumal sinust arvab. Ja ma ütlen teile, et ma parandan ühe väga suure asja meie kõikide enese hinnangus ära, kui te selle tööga valmis saate, siis ma annan tuli järgmise ülesande. Ja kui te sellega veel ära teidate, ja tead, ikkagi on seal taga sinu otsus. Aga mis lapse mäng, see ma pean üles kirjutama mingid kirja, kui te on viimlis kõik olemas. Sa võid niimoodi suhtuda. Aga sa võid suhtuda. Jumal, ma tahan olla õpilane. Ma tahan midagi teha, ma tahan midagi liigutada. Tee seda enda pärast, sest kui sa ei tegele Jumala sõnaga, kust tuleb see ehitusmaterjal? Nii siis, tegelikult ma arvasin, et see on praegu, mis ma rääksin, kõik sisse juhatus. Nüüd võib vahepeal puid alla panna. Nii, mõni võib öelda umbes nii, et tead, minu elus on väga raske algus olnud. Mina üldiselt kasvasin lastekodus. Minul ei ole, või ma, mõne ütleb, et ma käisin nendes vahetusperekondades, või mõni ütleb, mul oli väga raske nooruspõlv. Taata, ma toon teile näite. Praegu on meil natukene see küttesüsteem kriiksub siin. Tal on selline avamisen hääl. Nii. Viskab ennast tagju alla. Sallinud. Töö ja telergeerimine käib. Jaa, aga kes keskis tal? Ole. Aa, sellepärast oliti uskunud ainukesena siia. Okei, väga tore. No näed, Lili võttis nii üheselt kohe selle kinni, nii et nii. Aga väga armas. Olandikud tööd kaulised. Aga tahate, ma ütlen teile, selle jutu peale, mis ma siin alustin, mis jäi natuke kriiksumise varju võibolla, et me ütleme, oi, vaata, mis on raske lapse, vaata, mis on raske noorus, vaata, mis on raske abiolu mulle. Ma üldse ei välista, see pole mingi mäng, kui need rasked on tõesti, ma ei ütle selle. Aga teate, kus oli Aadam Eeva? Võrratuskeskkonnas. Selline üüratu vaimne atmosfäär, õhk nii puhas, loodus kõik puhas, alles tehtud. Nad pandi sellisesse viljad iga puu küljes. Nad olid sellises keskkonnas. Ärge hakake mulle ütlema, keskkond on süüdi.
Ärge järgmist korda seda enam endale ka vabandada. Teate, kurat tuleb teile rääkima seda, mitte mina räägin teile võibolla seda arvaga, aga kurat tuleb ütlema, vaata ikka, mis oli ja vaata ikka, mis oli. Tead, Aadamu Leeval oli kõik jube hästi, aga kurat suutis sinna vingerdada, sinna Eedeni aeda ja nad rivist välja viia. Oli nii, oli. Nii et jälle üks punkt meile juures. Ei hakka enam vanad asjadega, nii kui öeldakse, neid vanu telliskive enam pesema. Nii et hing tahab olla püha. Vaim on meile öeldud, et see on uuesti sündinud. Tead, aga liha, see tahab kogu aeg pattuda ja see tahab kogu aeg langenud loomus tagasi. Ta lihtsalt tahab. Aga nüüd, kes valitseb meil kodus? Kes valitseb siin selles ihus? Nii. Mina teen tegeliku valiku ja tead, ma ei astu tagasi. Ma ei pöördu tagasi ei Jumala teelt ega ka nendes võitlustes, mis ma olen võidelnud. Galaatia 5.16. Ma tahan käige vaimus, siis te ei täida lihalike himusid. Sest lihalik loomus imustab vaimu vastu ja vaim lihaliku vastu. Need on teine, teise vastased, nii et te ei saa teha seda, mida te tahaksite. Nüüd ma kohe tahan jõuda ka sinna, et... Ma võin öelda, mõnes kirikus on rohkem vaimsed teenistused, teises on rohkem lihalikud teenistused. Mina tahaks kõik oleks, mina olen meeldiks, et oleks, noh, et see liha osa oleks tehtud, mis lihalikult ära tegema ja teine osa oleks ka tehtud. Tead, vaata, et armastuse lahkus ei kaoks elust. Tead, sina oledki maailma sool. Sina oledki valgus oma kodus. Seal ei ole rohkem valgus sinu suguvõsas, sina oled. Tore, kui mõni veel kristlane on, aga enamasti kipub olema nii, et suguvõsas on üks kristlane. Meie suguvõsas on rohkaks. Võibolla isegi veel rohkem. Nii, mida me saaksime siis praktiliselt teha? Selle kohta ma ütlesin, nõikus kuningas Taavet ütles, et anna tagasi rõõmustus päästest, too tagasi see hea veelne vaim. Las ma rõõmustun sellest, mitte üldsegi. Seda, et kuule, mina tahaks nüüd, kuidas on palve? Palve on niisugune tore asi, me räägime Jumalaga. Aga tead, mis palve võib olla? Palve võib olla see, oi, sellel on, ma tahan nüüd ka seda, mis sellel on. Ma tahan seda, oi, sellel ma nägin, ma tahan ka seda. Ja siis sa palve, no ma tõin küll natuke parafraseeritult, aga tegelikult sa tõrvud, vahest on palve tõesti. Anna, võta, haigused, võta need, võta teised, anna see. Tead. Ma annan sulle nüüd tõeliselt ägeda retsepti. Ma usun, et sa ei taha seda kuulata, mis ma sulle ütlen. Aga ma annan sulle väga, 100% väga hea retsepti. Retsept on hea, aga tead, ma ütlen, 100% ta ei toimi. Aga see on väga hea retsept. Ja see on kindel asi, mida sa pead läbi tegema. Ma usun, sa oled juba seda oma elus teinud läbi. Aga ma siiski lähen sinna. Tead, kui mina, Jumala sõna räägib vastu. On ju ei ole meeldiv teema. Oli nüüd vaja siia jõuda. Nii ilus alguse, nüüd tõmbasid kõik. Mul oli täna selle paastumisega suured plaanid. Väga ei paastu. Nii, aga ma ikkagi räägin teile paastumisest. Sest ma arvan kuidagi, et Jumala vaimnaga hakkab mingit asja üles õhutama. Ja kuidagi ma vahel ei saa kohe järje peale. Aga ma siis, kuidas ma saaksin järje peale saada, kui ma seda sõna üldse ei kuule. Ja see on üldse nii meeldiv asi ka veel, mida nii väga. Ma ei otsi üldse piiblist neid paastu kohti, absoluus, ma võin teile raudselt öelda, ma ei otsi neid. Aga ma väga sageli paastun. Sest jälle ma leian, et see on üks niisugune relv, mis meil on antud Jeesuse verele. No veri on nagu kindel mats ja et Jeesus on meie surnud. Aga üks on see, ma saaksin praktiliselt teha, mis see asja paast on, mitte söömine, muidun, see on vaimulik ülesane, see on usutegu. Nii, Piiber räägib, jälle ütlen, et sa kordan ennast, sul ei ole vaja selleks mingit suurt ilmutust, Jumal ilmuta mulle, kas mina pean paastuma, ilmuta mulle. Tead, kui sina tunned, et su vaim on läinud lõdvaks, kuidagi ei ole enam nii terav, midagi tundud, et oled kuidagi apaatne, kuidagi ükskõikne, kuidagi loi, hakka paastuma. Tubli, mina ka. Nii siis, paast on see, millest räägib Piibel, sul ei ole selleks eraldi ilmutust vaja. Enamasti käib paast ja palve koos.
Nii, vahest on olemas individuaalset paastu, vahest on olemas gruppiviisilist paastu, vahest terve riik paastub, te teate Niinevee linnas, terve riik parandas meelt, või terve linn tähendab. Nii, Matteuse 6.16, kui te paastute, 17 tahan ka lugeda, kui te paastute, siis ärge olge kurva näolised nagu silmakirjatsejad, sest nemad teevad oma palge näotuseks, et näidata inimestele oma paastumist. Tead sa, tänapäeval keegi ei mõtlegi suks asja peale, et sul sellepärast on kurv nagu peas, et sa paastud. Aga tolle ajal ühiskonnas oli see niisugune, vaata ma olen see kõrgem klass, mina nüüd teen Jumala tahtmist, ma tõmban nüüd näole lubjakihi peale ja vaadake kõnnetu, ma välja näen juuksed on ka pesemata rootsus ja ma olen nii vaevatud, sest ma paastud, ma teen Jumalale nii head sellega. Tead, kui sa teed Jumalale, siis tee seda usus, Jumala enda ees, tee seda Jumalaga. Ja mis kõige toredam selle asja juures on, selle kohta on tõotus ka veel. Nii, tõesti ma ütlen teile, neil on oma palk käes, kes nüüd teatrit teevad, sõud mängivad selle paastumisega. Aga sina, kui sa oled paastumas, siis võia oma pead ja pese oma nägu. Tead, ma lugesin neid viiteid, miks pärast võia pead? No ma tean, vahepeal mehed kasutasid selleks, et soengud teha, nad õliga tõmbasid. Vaata, oli see minu mõelest, kas oli mingi 60-ndat, juukse õli tõmbasid. 60-ndatel, ma looruses tegin ka. Aga no see oli keel. Nii vana ka pole. Ei, minu isa tegi mingi täitsa rasva. Oligi, mul oli ka juukse õli, sest muud ei olnudki saada. Seda, ega keeli, ega midagi müüa. Ja ei olnud vist, jah, toag, jah. Ja oligi õli ja siis paniti nüüd liipisid. Jah, ja siis, aga tänapäeval poisid küsivad ema käest juukse lakki ja või vanaema käest, et siis meil last küsib vanaema käest juukse lakki, et saaks korda teha selle tuka. Nii, see selleks, aga kujutad ette, kui sa oled paastumas, siis võia oma pead tegelikult, tead, pese ennast puhtaks, tee ennast korda, lõhnasta ära, tee ennast nii nagu sa oleksid, tead, sa ülistad Jumalat sellega, kui sa paastud. Sest sa teed midagi, mida Jumala sõna ütleb. Ta ütleb, te saate selles palga, ma tasun teile. Nii, ärge koguge endile aarteid maa. Ja kohe tuleb see sama kirjakoht sinna järgi. Kui su, et su paal, 18. salm, ma üppasin üle. Et su paastumine oleks näha inimestele, vaid isale, kes on varjatud. Ja sina, isa, sa näed varjatudki. Ja mis ma ütlesin, ta tasub sulle. Ta tasub sulle. Ma ei tea, kuidas see paas toimib, aga ta toimib kuidagi nii erilisel moel. Ta ütleb isegi, inimesed saavad terveks, kurjad vaimud lähevad välja, et ärge koguge. Ja siis 19. salm paastumise kohta ütleb, saad tasu, saad palga. Ärge koguge endile aardeid maa peale, kus koi ja rooste neid rikkuvad ja kuhu vargad sisse murravad. Vaata, ma olen rääkinud täna keskkonnast, eks? Jumal ütleb, su maa saab mehele, kus sa elad. Sina, kes sa elad siin Paliveres, meie kogudusena, ma teame, me tõesti palvetame nii Eesti maa pärast, maa pinna pärast, kui ka teiste maade pärast. Me tõesti ei palveta ainult oma kanakuudi pärast. Ja nüüd, Jumal ütleb, ärge koguge aardeid, kus iga üks saab sisse. Vaata, kui ma paastun, seda saab mitte keegi ära röövida. Kui ma meelt parandan, seda ei saa mitte keegi mult ära võtta. Olgu kui suur rahakott seal meeleparanduse kottis, aga seda ei saa kätte mitte keegi. See vaimulik kas, seda saab mitte keegi mu käest ära röövida. Nii siis, kõik, kes on vanem paastunud, neid on olnud palju. Piiblis on juutidel öeldud, ükskord aastas pidi terve rahvas paastuma. Mooses paastus, Taavet paastus, Daniel paastus, Eelia paastus, Jeesus paastus, Paulus paastus. Nii siis, kui mina panin endale selle paastumise jutu nagu eesmärgiks, siis apostlite tegudes 13.3 ütleb, paastusid ja palvetasid, panid käed peale ja saatsid inimesed teenistusse. Vaata, kui sa ei tea, mina mäletan aega, kui mina pidi minema seminari õppima. Ja ma olin niisuguses kahtlus, kas see on ikka õige asi. Aga mul oli töökoht alles ja siis sa mõtled, minu poeg õppis parajasti Säreveres. Mina olin siin, nüüd ma võtan töölt lahti, poeg õpib. Tead, finansid, no ikka sa toetad ju poja õppimisteks. Ta ei olnud ju töölge ja ta läks statsionaalselt õppima igapäevaselt. Ma toetan oma õppimist, nüüd ma tulen töölt ära, aga siis ma teadsin, et mul veel töö on. Aga siis ma terve suvi, ma otsisin Jumala käest vastust. Mis on sinu tahtmine? Kas sinu tahtmine, et ma läheksin õppima? Mul igatsus endal oli.
Tead, ma sain selle Jumala käest selle kinnituse. Ma sain ja kui ma sinna läksin sinna kooli, minu õppe kestis 4 aastat. Ja kui ma läksin sinna kooli, ma jäin vahepeal seal kooli õppimisel teisel aastal nii haigeks. Ma isegi ei tea, mis vaimne rünnaks oli. Tagantjärgi mõtlen, et oli vaimne korralik materdamine. Aga ma teadsin, ma lähen selle kooli niimoodi läbi ja ma ei jätnud pooleli ka. Ma välja vedasin. Tead, ma ütlen sulle. Kui sa midagi alustad ja sa tead, et see on Jumala käest, sa vead selle välja lihtsalt. Vahel on vaja see kinnitus saada. Nii, kuidas siis valmistuda paastuks? Mõned on siin juba, ma kuulsin, nii agarad juba hakkanudki paastuma. Tead, sa kõigepealt võtta positiivne suhtumine. See on teadmine, et see on Jumala tahe sinu jaoks. Ja Jumal on lubanud siit õnnistada. Vaata see sama. Jumal, too see hea meelne vaim minu sisse tagasi. Meil on, sa oled kindlasti lugenud, aga ma lähen oma konspekti järjest, mida ma torman ette. Kui sõnas on kirjas, et sul on vaja tõesti saada sõnast ilmutust, siis ta ütleb, otsi. Teate, mis asi on otsimine? Ma olen Jumala sulane olnud aastaid. Ma olen aastaid teinud jutlusi. Ja ma, mida aeg edasi, siis ma nii naljakas on see, ma otsin. Kuigi ma terve nädal valmistun. Ma otsin viimase hetkeni ja kui ma siis hommikul lõpuks selle kõik kokku saan, oi, missugune rõõm. Vahel ma tulen niukse, kui ma olen teile öelnud ka, tead, mul tuli nii raskelt. Vahel ma tulen nüüd, mul tuul täita, et juba võib-olla voola ette juba ära. Aga ma tegelen sellega, see ei tule mul ise enesest. Võib-olla mõnel tuleb ise enesest. Aga minul ei tule ja ma pean selle tööd tegema, vaeva nägema. Ma pean sõna lugema. Ma pean, missugune on see õige sõna? Kõik Jumala sõna on ju hea. No täna me jõudsime selle paastusõna juurde välja. Aga kui ma jätaksin paastusõna välja, siis tegelikult ma ei ole oma karja toitnud õigesti. Sest see sõna vajab ka vahepeal jagamist. Nii et võtke see nagu selles mõttes, et mida saaks õigeks Jumale. Et karja toitaja räägib paastust. No jah, vot see on. Just täpselt nii see ongi. Nii, Heebrea 11.6. See nagu, mis asi see siis on see paast? See on tegelikult usutegu, aga ilma usut on võimatu olla meelepärane. Sest kes tuleb Jumala juurde? Nii, sina tulid, mina tulin, ma olen praegu ka Jumala juures. Peab uskuma, et tema on olemas ja ta annab palga neile, kes otsivad. Teate, paastumine on otsimine. Täpselt nii, nagu ma otsin õiget sõna oma koguduse inimeste jaoks, nende jaoks, kes võib-olla seal internetis kuulavad. Ma tõesti otsin ja ma olen saanud ka inimeste, kes kinnitusi. Jah, see on. Neid on kinnitanud see. Nemad on saanud julgustatud. Kuidas saab Jumal sulle tasuda, kui sa ei paastu? Ta ütleb, ta annab palga neile, kes otsivad. Saab igat moodi otsida. Üks otsimise moodus on ka paast. Piibel ütleb, see on tõotus ja selle taga on tasu. Võtame lahti Jesaja 58. See on üks ilus paastu jutt, mida kõik paast teeb. See on kõik niimoodi siin ilusti kokku pandud siin selles Jesaja raamatus 58. Aga mina tahaks lugeda 8, 9 ja 10 etan vahele loen 11, 12. Nii et vaata nüüd, mis siis toimub, kui sa hakkad paastuma. Nii siis. Siis ilmub su valgus otse kui koit ja su paranemine edeneb jõudsasti. Aga kuidas sa tead, et jutt on paastust? Okei, teeme sissejuhatuse ka ära. 58, 5 ütleb. Kas niisugune on see paast, mis mulle meeldib? Loed siit viis, saad minna. Ja päev, mille inimene alandab oma hinge, ta painutab oma pead nagu kõrkes ja teeb enesel aseme kottiriidest ning tuha. Ta lausa võrdleb, kuigi mina ei ole kunagi endal kottiriidet selga pand. Mul on küll vana üks kottiriide tükk, on mul kodus küll ilust ära pestud, võtse, sellest saab kunagi mingi stendi või midagi põnevat teha, mingit, noh, vaata, käsitööd või midagi niukest. Aga kui sa mõtled, praegu ma ei ole reaalselt kottiriied selga pand. Ja see ei olegi nagu see eesmärk, vaid tegelikult see on nagu, see on ma alistan annast Jumalale. Ma ei rooma inimeste eest, ma alistan annast Jumalale.
Ja see ongi see nagu alandamise võrdluse märgid on, et ma painutan, vaata kõrkjas, kui sa oled nii kui nii, ma, ma olen nii õrn praegu ja ma ei tea, mis on ja mul on nii palju raskusi olnud ja mul on nii palju võibolla ütleme rasked olukorrad ees, kellel kohtusse minek, kellel, no ma räägin abielu lahutus, mida kõike inimestel ees tuleb, see on elu, me käime kõikest asjadest läbi ja sa oled nii kui nii nagu kõrkjas. Niuke tunne, kui mind keegi natuke veel painutab, siis olen katki, ei, aga nüüd kui sa oled nagu kõrkjas ütleb, painuta ennast Jumale ees. Painuta. Tead, Jumal ütleb, siis toimuvad sellised asjad. Äkki ilmub valgus. Tead, sa olid täitsa pimeduses, sul olid luugid kinni. Sa ometi oled nägija inimene, kuulja inimene ja äkki ühe korraga sa midagi näed. Ilmub valgus, ma ütlen kaheksandas olen nüüd valmis, nagu koit. Ja tead, sa terveks. Su paranemine hakkab edenema jõudsasti. Keegi ei ole öelnud, et nüüd oled kohe plaks terve, nii kui paastud ükskord. Tead, kui juhtub, et sa oled pikka aega aige olnud mingit, paastu. Aga tead, vahest sa ei tea seda sõna, mis Jumal on lubanud sulle, mis paastuga toimub. Ja tead, sa paastud ja mõtled, ma teen kõik hästi. Ei, see ei, minule ei toimi. Tead, aga võta kätte sõna. Ja kui sa nüüd tead sõna ja sõna ütleb see, kui ma paastun, siis paraneme edaneb jõudsasti. Ja tead, kui minul ei olnud, keegi ei olnud minu õigusest väljast, siis ma ütleb, sinu õigus käib su ees. Issanda auhiilgus järgneb sulle. Kui sa olid ka kuskil eksinud, tead, ta teeb sind õigeks, ta teeb sind puhtaks, ta teeb su õigeks, nii et ta käib ise su ees. Siis sa hüüad ja issand vastab. Väga lihtsalt vastab sulle. Sa kisendad appi ja ta ütleb, vaata, siin ma olen. Kui sa oma keskelt eemaldad ikke sõrmega näitamise nurjatu kõne. Väga lihtne asi. Vahel läheb taga rääkimiseks. Vahel läheb kirumiseks. Tead, küll on hea, et Jumala sõna on. Paneb mind jälle paika. Parandan meelt. Palun andeks. Ja lähen jälle edasi. Nii. Ja üks teist sall. Ja issand juhatab sind alati. Ei, Jumale juhi mind. Ei, vahest ikka läheb kokku. Piibel ütleb. Eestikeelses piiblis. Juhib alati. Kui sa ei tunne oma juhtimist, tead siis vahepeal paastub. Tema ei ole sinu kõrvalt ära läinud. Sina võid tema kõrvalt ära joosta. Ta toidab su hinge põuasel maal. Kui sa ütled, tead, mul on niisugune, ma elan niisugus koguduses, kus ma ei saagi üldse vaimuliku toitu. Tead, isegi seal ta annab sulle. Teeb tugevaks su. Tead, mis ta veel teeb? Su luud lihtmed teeb tugevaks. Sa oled otse kui kostetud rohuaed, veelätte sarnane, mille vesi ei valmista iial pettumust. Ja sa ütled, minu omad ehitavad üles, muistsed varemed, taastavad endiste põlved alusmüüri. Mind nimetatakse lause lõhutud müüride parandajaks, teeradade käidavaks tegijaks. Kuule, minule küll see positsioon meeldib. Tead, sugumused olid oma vahel võibolla tülis, aga mina ühendasin nad. Ja vahest võibolla sa ei teegi midagi muud, kui sa palvetad ja need asjad hakkavad toimima. Nii et vaadake, missugune relv on meile antud. Sa, sinule ilmub valgus, sul toimub paraemine, õigus käib su ees, Jumala au saad näha. Sa hüüad ja ta juba vastab, ta juhib sind, luug liikmete tugevaks. Sa oled nagu rohuaed, no rohuaed on rikkalik, eks ole. Ehitad üles muistsed varemed ja lõhutud müürid saavad terveks. No lõhutud müürid on, kui tõesti on midagi väga tõsiselt ära kaalud. Suhted kellegiga on täiesti nagu ära lõhutud. A tead, ma paastun. Ja ma palvetan sellepärast, et need saaks taastatud. Mina ei tea, kuidas Jumal teeb, aga Jumal ütleb, ma tasun neile, kes seisavad sellepärast. Mina ei ole selle sõna taga, selle taga on Jumal. Ja vaata, tema on kindlalt selle taga. Ja kui tema on millegi taga, siis see asi toimub. Nii, nüüd tahan ka natuke pöörata tähelepanu sellesse, kuidas suhtuda oma ihusse. Sa ei saa suhtuda oma ihusse niimoodi, et see on ikka, ah, see on sike maapealne, see mul kunagi laguneb ära, milleks mul seda ihu vaja on, ah, las ta olla, ma teen sellega, mis ma tahan, tead, torgin ja solgin ja panen kõike, mis sinna tahad. Ei, piiber räägib ihust hoopis teisiti. Esimese Korintose kiri, 6. peatükk, salmid 19.20. Või, kas te ei tea, et teie ihu on teis elava püha vaimu tempel, kelle te olete saanud Jumalalt ning et teie ei ole ise enese päralt. Oi, no mina nüüd küll olen siin, mina olen küll siin enda oma ja mina tean, mis mina teen ja mina olen.
No siis ole edasi see, nii kui öeldakse, siis Jumal ei saa sind üldse juhtida nii nagu ta tahaks, kui sina nii väga ise tead. Tead, Jumal ei võta sinu tahet mitte kunagi sult ära. See on mingi X arusaamine asjadest, kuidas asjad. Jumal ütleb, ma varjan sind, ma valvan sind. Aga ära sina ka tee omale meelega liiga. 20 salm. Sest te olete kallilt ostetud. Austage siis Jumalat oma ihus. Teie sees, kallikesed, ela püha vaim. Te olete püha vaimu tempel. See ihu ei ole teie oma. See on Jeesus on selle lunastanud. Ta on teie eest valanud vere. Tead, vaim, hing ja ihu. Kõik kuuluvad Jumalale. Kui mina olen õhtul magama, mina ikka ütlen, Jumal, mina annan vaimu, hinge ja ihu sinu kätte. Sina annad omadele oma lastele unesti, mis on vaja. Nemad on ka öösel hoitud. Ei tule mul mingid rünnakud, ei tule mul mingid kosmaare. Nii siis, minus elab püha vaim. Teate, Jumal ei ela mingis kätega või kividega ehitatud kojas. Ta elab sinu ihus, mille ta on ise kord valmistanud. Ennem kui sa ema ihus sündis, ta kudus sind, ta planeeris sind, sa olid tema mõtetes ja nüüd sinu ihu on püha vaimu residents. Ilus väljad, eks ju? Püha vaimulus. Mina olen see. Aga see on piibellik, ma ei ole midagi üle piibli rääkinud. Nii siis, Rooma kiri 6.13. Ärge loovutamege oma ihuliikmeid üle kohtu relviks patule, vaid loovutage end Jumale nagu need, kes on saanud surnuist elavaks ja oma ihuliikmed õiguse relviks Jumalale. Teate, relv on instrument, mida Jumal kasutab ja ta tahab sind kasutada. Ära siis kasuta seda ihu millekski muuks. Ei rüvetamiseks, ei kurjade sõnade ütlemiseks, ei kellegile tagasi tegemiseks. Tead, sa ei saa seda ihu nagu osta raha eest tagasi. Kui ma võrdlen ihud näiteks autoga, siis tegelikult väga sageli me kanname auto eest hoopis. Need, kes on autoomanikud, need teavad. Et auto eest kanname, kuule korraline hooldus tuleb teha, kindlustus tuleb maksta, siis tuleb see teha, siis tuleb aastane ülevaatus ära teha. Me ei tohi liigeldagi, kui me pole hoolt kannud. Aga ma ihul, küll ta vajab välja, mis see on siis? Pea lugu oma ihust, pea lugu. Ja tead, puhata tuleb ka. Ja kui sa hakkad paastuma, siis on paastumisel on eesmärk. Ma täitsa julgustan sind lausa üles kirjutama, kui sa paastuma hakkasid, et sul on muidugi, kui kellegil on erilised haigused, nagu diabeet või tuberkuloos, kus sinu ihu täitub kemikaalidega, siis või on mingid veel muud erilisused, siis ma saan sellest väga hästi aru. See on hoopis midagi muud. Siis sa paastud, kui Daniel paastus. Sõi väga rammusaid, ta jättis veini ära, magus ära ja liha ära. Aga oad, herned on väga toitvad ja sa saad niimoodi paastuda. Keegi ei ole öelnud, kuidas. Sina tead, mis sinu jaoks on paast, eks ju? Sa saad panna oma asjad korda. Sa ei pea tegema oma mingid reegleid. Ei, no muidugi, mis sina siin paastud? Sa ikka ei paastuda päris, kui sa sööd seda suppilurri. No söö ka koos minuga suppilurri. Ma kutsun sind üles, hakkame koos seda suppilurri sööma. Ja, aga väga hästi muideks selles mõttes, mina mõtlen, et see suppilurr on tõesti lurr. See käib mul niimoodi organismist läbi, et sööd suure kauside ja sooja vedeliku ära järgmine hetk on tühi tunne ikka. Ikka sa selles mõttes. Aga tead, kui on sooja leend saada, sest kui mina oma esimese 40. Paastu tegin, siis mul oli, ma ei tead üldse, et võib sooja, see oli muidugi sooja aeg märtsi kuus, kui ma tegin. Ja tead, kui lõpuks, vaata, ma ei teadud paastust eriti. Aga kui lõpuks, kui ma saan teada, vau, wow, võib sooja vets, mul on ka külm. Võib sooja teed teha. Ma isegi ei teadud, ma käisin allikalt kogu toomas seda allika vett, no head kvaliteetset vett, eks ole. Ja siis inimene, kas sellepärast mu paast oli kehvem, et no ma ei tea, kui teatud asju, mida ma täna tean. Vahe, ei usu mina. Tähtis oli sinu otsus, sinu usu tegu Jumala ees. Nii siis, mis on siis paastu eesmärk? Kui ma alistan, siis Jumal mind ülendab. Ma soovin ülendatud olla, mitte ise ennast ülendada. See on Jumalale lähenemine. Jumala sõna on parem mõistmine. Sa tead oma kutsumisest, mis on sinu kutsumine, mis on Jumala osa sellest. Ja Esra raamatus räägib väda, kus ta ütles, et neil oli olukord, Esra raamatus, kus ta ütleb, et mina läksin oma rahvaga, terve kuningriik läks teele. Jumal, aga ma ei saa kuningalt paluda võõrama kuningat, et ta tuleks, vist alles just aitas.
Ja siis ta ütles, ma palusin Jumalat. Ja Jumal viis korda minek, kui nad läksid teiste rahvaste keskelt läbi. Mitte midagi ei juhtunud. Te võite seda Estra lugu lukeda, see on 8.21. Nii nagu siin 58. Jesajast, et toimub tervenemine. Kurjadest vaimudest vabanemine. Piibel teises kohas ütleb, kui see sinane lugu ei lähe välja muidu kui paastu ja palvega see sugu. Nii et paastumisega võid ka teemonid välja minna. Aga tead, kui sa hakkad paastuma, sa ei mõtle selle peale, sa ei tea seda, et see on võimalik paastumise ajal. See ei toimu ka! Selle pärast, et ta ei toimu. Sest sinule saab kurat valetada, see ei toimu. See oleks võibolla ammus ühust lahkunud. Selle pärast, aga sa ei teadnud seda sõna. Sa ei teadnud, et ta teeb tugevaks su luud ja liikmed, sest sul ei olnud aluseks sõna. Sa mõtled, et lihtsalt ma paastun. Ja tead, paastumine toimib ka. Aga tead, kui sa veel tead ka, mis sõna ütleb. Siis, edukas teekond juba ütles, et kui sa vajad Jumala abi või sekkumist, siis Jumal võitles oma rahva eest teises ajaraamatus 20. Täiesti tuli appi, hävitas vaenlased ära. Ja väga suur asi on palvel, kui sa kellegi eest palvetad või eestkostja oled. Või on sul pereliikmed, kes pole päästetud. Või on pereliikmetel suhted kehvad. Tead, vaat see on paastus toimu. Vaat see lihtsalt toimu. Nii siis, kui kaua paastuda? No ikka alla 40 päeva ei tasu üldse proovima hakatagi. Jama jutt. See oli nali, kui keegi ma kontrollisin, kas te panete mu jutlust tähele. Ma mõtlesin kohe, parem ära tulegi välja. Ja ära tule sealt välja. Vahe, nii. Alusta kõigepealt lühemalt. Alusta näiteks ühest päevast. Või alusta näiteks niimoodi, et sa jätad ära õhtusöögi. Sa jätad õhtusöögi ära ja sina jääb kuskil ja näiteks hommikul sööd natuke hiljem. Ütleme, jätad hommikusöögi ka ära. Sul tuleb sinna kuskil 18 tundi. A teate, see on ka paast. 18 tundi päevas sa ei söö, see on paast, sa palvetad. Ja see, et sa ainult mitte ei söö, see on nälitamiseks õppast nimetada. Mina leian, et paast käib alati koos palvega, et sa motiveerid, et sa paned omale kirja. Tead sa, miks peaks kirja panema, mille pärast on paastunud? Vaata selle pärast, et üht pärast, mingi aja pärast sa loed. Need hakkad, asjad läks täide, see läks täide. Aga kui sa pole üles kirjutanud, sulle meelest ära minna. Mingi aeg vain küll midagi paneb kokku, aga see, nii siis, ära tee korraga liiga suurt sammu. Ja tead, ära, vaid mine järk järgult, nagu ma räägin, et see 18-16 tundi, see on täiesti, sa pead ennast samamoodi motiveerima, õhtusöögi, mõtlema, et ma söön teatud aeg ära ja siis ma jätan õhtusöögi. Ja ma täpselt samamoodi on see baas. Ära võtta, kui sa sööd, ära võtta väga palju happelisi. Ma söön ainult sidruneid ja neid suuri appelsiine ja mandariine ja neid. On ka paastumine puuvilja ja juurviljaga, aga kui sa teed omale siin sees väga suure appelise keskkonna, selle ühe päevaga juhtu veel midagi. Nii et soovitan sul lihtsalt targalt, et ära aja oma organismi happe keskkonda väga endast välja. Ole vain valmis paastu ajal kaitsma ennast vaimsete rünnakute eest. Võib tulla üksinduse tunnet, võib tulla survet sinu ellu, võib tulla peavalusid. Ära muretse, kui see ei tule. Aga kindel on see, ma ütlen sulle, et kui sa hakkad paastuma, kindlasti tuleb keegi, kes sind ründab ja ütleb, ära sa hakkad. Vaata, sul on nüüd südame hakkas kloppima ja siis sul läks pea hakkas valutama ja siis sul tuli iiveldus. Jäta kohe pooleli. Sest ta tuleb, aga teate, ma ütlen sulle, see, et saata niimoodi tuleb tegema sinu ellu, ma ütlen, see on sulle kompliment. Sest see on saatal kompliment, ta on alati iga vaimuliku võitluse vastu. Ärge lubage tunnet ennast nurka suruda. Nii et ma siis panin kirja see, et variserlik paastu, et ma tahan kõigile näidata, teen oma paastumisest ühe show etenduse. Tegelikult elama tavalist elurütmi. Kas võivad tulla füüsilised reaktsioonid? Jah, võivad tulla. Mul võib tulla peavalu või piiveldus, nagu ma korra juba nimetati. Tegelikult, kui sa sõid toitu, siis sinu veri kogunes makku ja ta tegeles selle toitu seedimisega. Oled pannud tähele, Lea on mitu korda öelnud, et kui ma tulen ülistama, siis ma ei taha kõhtu tugevalt täis süüa. Kui ma lähen mingit niisugust asja, ma ei taha olla väga niisugust täis söönud. Ma olen lõdev, ma olen loid, ma ei ole, noh. Et siis vaata, kui me juba isegi selle järgi tunneme ära ja nüüd äkki ühe korraga, ma söön palju vähem ja ma söön ainult teatud, noh, lurri või mis iganes teed ja kõike niisugust asja, siis ma ütlen sulle, tead,
alati võib tulla neid füüsilisi tundeid ka. Ära lase ennast sellest heidutada. Ütle, tead, siin praegu valitseb vaim seda ihu. Ja mina teen Jumala tahet. Ja ma saan hakkama. Ja kui ütleme, et sa olid pannud tal eesmärgid, et 20 päeva. Aga tead, sa tunned, et okei, ma teen natuke lühemalt. Tead, siis on ka okei. See on täitsa okei, kui sa oled ühe päeva, kui sa oled 3 päeva. Sa tegid ühe otsuse, tegid ühe pühendumise. Hakka tõesti väiksemalt, et sa ei pettuks endas. Eks ju? Ära pane liiga suure, milline oleks siis maksimaalne kasu paastust. Tead, paastuga koos järgneb see kindlasti. Loe Jumala sõna. Viibi värskes õhus. See on väga oluline, sest õhk, värske õhk ventileerub, puhastab su organismi. Alati toimub paastumisega organismi. Sinu maitse meeled alati paastumisega paranevad. Sinu maotöö paraneb, seda seedimine paraneb, vereringe, kõik asjad paranevad. Selle pärast, et sinu veri töötab midagi, Jumal on niimoodi meie organismi teinud, kui ma ei pane siia kõhtu väga palju, kui ma panen kuskile mujale. Ja siis ta kogu aeg hakkab ise enesest. Te teate ju, kuidas meie organism on tehtud. Üks organ lõigatakse ära, pimesool lõigatakse välja, inimene toimib, nii kui lutsu kala elab edas. Nii et ta on meid ikka niivõrd tugevaks teinud. Näiteks, kui sul on vesi, siis soovitan head vett juua. Aga kui ei ole, siis pane mett või sidrunit. Mesi viib iseenesest jääkained välja. Sidrun puhastab vett. Kasutage head vett. Tee suhtes ärge kasutage neid tumedaid teid, neid musti teid. Kindlasti mitte. Nii. Ma võin sulle öelda, et Ester paastus sellist paastu, et ta kutsus üles 3 päeva. Nad ei söönud tilkagi, aga joonud tilkagi. See on Biblis kirjas. Aga mina seda ei soovita. Ma ütlen just nimelt, vedelik on see, vaata siis peavalud ja kõik. Et kui peavalud tekivad, tähendab mürgid liiguvad su organismis, siis vedelik on hästi oluline osa sellest kõigest. Nii siis. Biiblis ma panin küll laupäeve paastes selles samas 38. Peatükis. On üks niisugune koht siin sees, et... Kui sa hingamispäeval seisatad, ega teemu pühal päeval, mis sulle meeldib, kui sa nimetad hingamispäeva rõõmuks ja issanda pühapäeva austusväärseks ja austad seda, ega tee, mis sulle meeldib, ei otsi oma kasu ja kõnele tühje sõnu, siis sa tunned rõõmu issandasse. Mina viin sind üle maa kõrgendike ja toidan sind isa Jaakobi pärandiga ja issanda suu on rääkinud. Teate, mis tähendab tegelikult see, mida meil siin kogu aeg materdavad mingid õpetajad, see laupäev, hingamispäeva pidamine, laupäeval ja reedel. Tead, ärge tehke kristlasteid juutideks. Paganatele me oleme poogitud puukülge, me oleme kristlased, me ei ole juudid. Meil ärge pange neid reegleid. Paulus ütles, ei ole vaja neid, meil ei ole vaja ümberlõikamist, meil ei ole vaja eesnahkast kuskilt ära lõigata. Nii siis. Meie laupäeva tähistamine on ka see, et ma puhkan. Vaata, tihti on see. Sa pead endale leidma aega, et tegele Jumalaga, mõtle Jumala peale. See on see laupäeva mõte. Kui pastorid on ju kõik ausalt, kõige suuremad patused on pastorid, siis nad teevad pühapäeval tööd. On ju? Nüüd te saite ometigi, millega mida loopima hakkad. Ja need, kes laupäeva teevad. Ja laupäeval ma teen ka. Ma teen laupäeval valmistan ju. Ei, need, kes laupäeval peavad. Laupäeval peavad, jah. Täiesti. Aga kui sa nüüd mõtled, aga ma ju puhkan mingil muul päeval. Mul on, tuleb puhata, tuleb endal anda aega. Sa ei pea ennast piitsutama. Ja paastajal on väga oluline magamine. Me ei tea, mis unenägusid sa siis näed kõike. Nii. Ja tead, kui sa ei puhka, siis võib panna sind haige voodisse. Ja seda on juhtunud, Jumal sulast on rääkinud. Ma ei võtnud puhkust, kuni Jumal pani mind 12. kuuks haige voodisse. Ja need ei ole minu tunnistud, et on... Jah. Kuuled palveid. Eralda ennast kõigest sellest. Nii. Ja kui me nüüd paastust läheme välja, siis me ei lähe paastust välja kui pöörased, vaid Jumale tahet täitesse saad tasu. See tuleb. Sa saad jumalakast juhatus, sa saad tervenemist, vabaks kurjadest vaimudest. Sinu motiivid on väga olulised, mitte see pikk paast. Eks ju?
Kui sa võtad aega, loed Jumala sõna, palvetad ja tegeleb veri sinu organismis hoopis muuga. Nii et kokkuvõtte on, kui sa astud paastust välja, siis sa lähed ka tasapisi paastust välja. Mitte ei võta kohe seda, nii kui öeldakse, kõige rasvasem praad tuleb kohe hommiku söögiks. Eks ole grill, liha, free kartulitega, paneme kohe pärast paastust välja tulekud. Ära tee omale niisugust asja. Ole tark, ole arukas. Pea endast lugu. Nii siis, isa, ma tahan täna kõige selle jutu peale öelda. Me oleme rääkinud sellest sinu sõnast, kõik sõna on hea õpetuseks. Me tahame palvetada ja öelda, me palvetame Jumala sõna sügavama mõistmise ja armastuse eest. Isa, ma palun, et püha vaim juhiks meid igat ühte ja teeks meid tugevamaks. Et me usuksime sinusse, sinu usk kasvab sinusse. Et me oma kristlase elu elades otsime tarkust ja mõistmist Jumala sõnast. Isa, me palvetame oma sõprade eest, et nad kokeksid lähemad suhed sinuga, Jumal. Me palume, et meie pere oleks armastuses ja usus juurdunud ja rajatud. Ma palvetan kaitse inimesi vaimsete rünnakute ja kiusatuste eest. Ja issand õnnista, et me otsiksime võimalusi, et oma usku teistega jagada. Ja mul tuli praegu lihtsalt, ma tean, et ma siin jutluse keskel, kas ma ütlesin selle välja või öelnud, aga tuli see mõte uuesti mu sisse. Tead, meil võib olla tohutult võrratu kogudus, niivõrd ühtne meeskond ja selle sisse võib tulla kala. Miks tuleb kurat? Ärge kaotage valsust palvetamast oma pastori ja töötegijate pärast. Palvetame üksteise eest, eks, et me oleksime tugev. Teine asi, perekond. See perekond, võrratu, imeline perekond, vaata kui ilusatad on, vaata kui te rikkadad on, vaata kui tublitad on, vaata kui paljud asjadega nad teevad. Ja siis tuleb sinna perekonda. Võib tulla, igasse perekonda võivad asjad tulla. Ärme teeme omale sellest kriteeriumi, täpselt samamoodi nagu, teate, kurat on marus selle hinge pärast, mis sinus, selle vaimu pärast, selle sinu pärast, kes sa praegu siin ihus oled. Ta on marus, ta teeb mida kõike, et siin rajalt maha tõmmata. Nii siis, ole õnnistatud ja ära võtta seda, et ma rääksin sulle täna paastust. Kui sa tunned, et ma kohe kindlasti ei paastu, siis ära võtta seda ka oma koormaks. Aga mõhutan ülesse, sest meil on tulemas koguduse aastapäev, uus aasta on tulemas, otsuseid, ettevõtmise, olukord igasuguseid. Nii et leia omale see sobiv aeg ja täida ka seda osa Jumala sõnast. Olge väga õnnistatud, Issanda Jeesuse Kristuse nimel.